A delightful evening to everyone. Tonight's participants are from the Adventist School, City of San Fernando, La Union Incorporated. As children of God, we are now united in prayer. As it is often said, that prayer is power. So the more we pray, the more power we receive. Thus, corporately, we are now to commune with the omnipotent God through the acts of ACTS of prayer. To lead for the adoration and prayer is Carla Nicole Anyani Pasco. For bringing our confession to the Lord will be led to us by Caitlin Nicole Anyana Pasco. To give our thanks and gratitude to Him is by Carl David Padilla. And to bring all our requests and supplication to the throne of heaven is by Freddie Marion Ortoni. Shall we now kneel as we pray? All blessings flow, praise Him, all creatures here below. Praise Him above the heavenly host. Praise Father, Son, and Holy Ghost. Our Father in heaven, the creator of everything on earth, we come to you today to give honor and praise, standing humbly to earth. We recognize your gift, large and small, are perfect for us. We praise you for your faithfulness unto us, although sometimes our focus on you is often easily twisted. But you are a God of love that makes our life meaningful. We praise you for your grace, renews and restores our life. Please, dear God, fill us with your Holy Spirit that we may be drawn closer to you. We praise you because you are a God who will continue to be the Lord of the universe. Your name be praised forevermore. To Jesus I surrender all. To Him I freely give. I will ever love and trust in Him. His presence daily live. I surrender all. I surrender all
a grateful heart, give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. Dear Father, we humbly come before you with grateful hearts, praising you with all our being. For we know that every good and perfect gift comes from you, the one who never changes. We recognize those good things, both big and small, with which you have blessed us. Thank you, Lord, for this wonderful and amazing blessing today, for your word of hope, which gives us strength, for your love that makes our lives meaningful, for your peace that gives us comfort, for your grace that renews and restores our life. We give you praise, Father. Thank you, Jesus, for your sacrifice, so that we may be reconciled to God, and set free from the bondage of sin. Thank you, Jesus, for enduring so much suffering on my behalf. I pray that I will have the same kind of strength to endure life for your sake, through the help of your Holy Spirit. Thank you for hearing and answering our appreciation for all that you have done for us. This is my humble prayer. In the loving name of Jesus Christ, our Savior. Amen. Cast all our cares upon you. We lay all our burdens down at your feet. And anytime when we don't know what to do, we will cast all our cares upon you. Heavenly Father, here we are with humble hearts we come to you. Hear our cries, O Lord, and listen to our supplication. We know you are not granted to us any blessings from you, knowing how sinful we are, and yet you are a loving and merciful Savior, always ready to hear us when we pray. Father in heaven, help us to live in full surrender to your will, focusing our mind only to Jesus. Like what you did to Moses of old, we believe you can also perform signs and wonders through us when we live by the power of the Holy Spirit. Empower us with the Holy Spirit to make us willing to go where you lead us. Make us an instrument and give the message of salvation to others. Make our hearts filled with love for perishing souls. Young as we are, yet we know you will equip us with knowledge of truth and power. You will give us the confidence to reach out to people in need of a Savior. We cannot wait on our own. We need your help, dear Lord, in this great commission. Carrying out this great important work, we need to stay strong and healthy for us to be physically fit and mentally alert to share the message. Please protect us from any harm and danger, especially from the coronavirus that is ravaging our world today. Shield us with your loving arms so that we may not get infected with this deadly virus. We also pray for our brothers and sisters who are in pain, suffering so much caused by this pandemic and flood. Please grant healing to the sick. Give comfort and consolation to the bereaved families.
ready and keep watching. We also pray for our leaders in the school, the church, and the community as well. Please grant them the wisdom they need to discern what's good and what's bad in leading us to become better citizens of this earth and in the new earth. We have so many to ask you, Lord, but your will be done, not our will. In Jesus' name, amen. Hear our prayer, O Lord. Hear our prayer, O Lord. Incline thy ear to us, and grant us thy peace. Amen. Naragsak nga oras, ayaten nga kabsat. May sagong daway man na makikita ko nay kada kayo, iti daytoy nga oras, tapno gadal iti sasao ni Apo Dios. Itintay pa ng rugi, kidawag man ngagtamed tayo iti maysa panagkararan. Manakabali na Diyos may, naragsak agong daway Apo, o masidegken ka iti daytoy kanito, tapno adalan mi, dagiti sasao. Dawaten mi, kan kidawan mi Apo, iti panangiturong mo, kadagiti panunot mi. Tapno mabalin mi Apo nga maawatan, dagiti mensahe. Akayat mo, nga ipasimudaag kada kami, iti tingag nga oras. Yaman kami Apo, iti ayat mo, kundi panang sumbat mo dahiti kararag mi. Kan Kristo nga po, dawaten mi na ito. Tultuloy tayo, kakabsat, tigadal, iti nga oras. Kaya ti Paulo, iti adalan tayo, kaya agserbiak kadi kini Apo Dios, wenno agtatrabaho ni Apo Dios, babaen kanyak. Ti teksto tayo masarakan tayo iti Galacia 2:20 ket ko basaan. Kasto iti kunana, nailansaak anay kuyog ken Kristo, ket saan asyak ti agbiagen no di ket ni Kristo ti agbiag kanyak. Ket ti biag a pagbiag ko ita iti lasag, pagbiag ko gapo iti pamati ti anak ti Dios, iso ang nagayat kanya ket inyawat na ti bagina gapo kanya. Ti kinagpayson na kangabsat dayto iti maysa kadagiti paborito nga teksto iti Biblia. Tasapay ramaramon na una di apelyidok. Unana nailansaak anay kuyog ken Kristo. Nagdipaak anay kuyog ken Kristo. Ngayon madda kangabsat tinanuneg akayat na nga sawen daytoy nga teksto. Saan lang nga panagdepa ni Apo Dios ijay cross. No diket kakabsat, ibagbaga na dito ni Apostol Pablo ket ni Kristo ti agbiagan ken kuana ni Kristo iti makita iti panagbiag na. Kabayaran kakabsat ti panagadal tayo, maamuan tayo iti non unegpay no anya iti kayat nga ipasimudaag ni Pablo kada tayo iti daytoy nga oras. Ni Zolt, ayaten nakabsat may isang estudyante taga-Austria. Daytoy kat mga laala iti kinapastor. Nalabit at dani jay mauding atawen na iti panagbasa na. Ket iti may isang at tiyempo inayabanda mga saba ijay Kenya, ijay Africa. Ket adtoy suna makita yung kabsat isa na gwapo, lalaki, mga kasaba. Ngam isulaeng ta iti muna nga lawas iti panangas kasabana medyo maladladingitan ta dalaeng ti 30 agarup 30 tao nga agat atendar iti rinabii krusada na. Kaputa kastoy iti pasamak iti makalawas. Iti maysang aldaw napan iti uneg ti kwarto na. Kaya't nagparintumeng, nagkarkararag, nagpakpakaasi kiniya po Diyos. Nusapay nga
kasjay laeng iti resulta iti crusade na. Slan nagbasit adayo unay dayjay expectation na ti amuna nakaadado iti agaten. Ngem 30 laeng iti agat atendar. Isu nga napan iti ti kwarto na nagkarkararag nagpakpakaasi kaniya po Dios. Pinadas na nga inadal inamiris na iti bukod na bagi no sa dino iti nagkapsutan na. Ket iti kapanunutan na nga kaslasaan ang maikari iti na panangasaba ngem nagpakaasi kiniya po Dios nga isu mapapig sa kuma kaya nagtutuloy nga agtrabaho. Ngarod iti dayta nga rabii ayaten nakabsat na nayunan iti audience na manipod 30 aging gana iti 6 gasot. Ti sumarunon nga rabii nagbalin nga 7 gasot. Idi kwan kakabsat nagbalin mo 10 9,000. Agarup 9,000 iti agdengdengeg ken kuana kastaunay iti ragsak na. Namiris na nga gayam iti panagserbi kiniya po Dios ited mo iti amin ken kuana nalabit iti damdamo nga absat ti panagserbi na. Panpanunutan na nga iso nasirib iso nalaing adda dagiti kabailan na. Nalaing nga mga saba. Ngem ita kakabsat idin nga awan iti audience na nabigbig na nga iti pan nakabalin gayam lang niya po Dios nga isu mabalin nga agbalegi. Iti kalpasan ti dua nga lawas ay ten nakabsat. Kastoy iti napasamak. Addan dagiti nabaw ti saran. Ket babaan ti deta nga istorya kakabsat namuan nga da 39 uno 30 ket siyam nabaw ti saran. No agaramid tayo kakabsat kadagiti dadakkel nga banbanag plano tayo iti trabaho niya po Dios. No agaramid tayo kakabsat dagiti proyekto ket ti panagkita tayo kakabsat ket dakkel unay daytoy nga trabaho. Kuno may isa nga dakkel nga project iti saludsod kakabsat kastoy. Agserserbiak kadi iti bukod ko nga abilidad wenno agtrabaho niya po Dios babaan iti pannakausar ko ken iti abilidad na Diyosan. Ti piso 2:20 kuno piso 2:10 kastoy man iti kunana. Tada tayo, aramid na tayo, anaparswa ken Kristo Jesus. Ama ipaay, kadagiti na imbag nga aramid. Isuda nga insagana ti Diyos, idi, tapno magmagnatay kuma kadakwada. Anya kakabsat, ti pakainaigan na dayto, ijay kapadasan ni Zolt. Anya, iti kayat na asawen daytoy a teksto, itintay pa nakipaset, iti trabaho niya po Diyos. Kastoy man kakabsat. Daytoy nga bersikulo, kastoy ti kayat na nga ipasimudaag kada tayo. Umuna, God has created us in Christ Jesus. Niya po Diyos, pinarswa na tayo. Kini Apo Hesus Kristo. Anya iti kayat na sawan daytoy. Kayat na nga sawan kakabsat, kayat parswa baro panagbiag na ited kada tayo babaan ken Kristo. Isu nga siya sino man a tao nga umasideg ken Kristo ket isu na parswa ken Apo Hesus ket tibiyag na agbalin maysa baro panagbiag. May kadua yata nakabsat ket dayjay kunana nga naimbag nga aramid the good works that He has already prepared for us to do. Kaya nangasawan kakabsat niya po Diyos nang ted wano nang isagana iti trabaho nga agpaay kadatayo. Isu nga iti panagserbigan kiniya po Diyos tapno agbalin na balegi umununa kakabsat ket maparswa tayo ken Kristo.
Ken may kadwa kakabsat, bigbigan tayo nga adda insagana niya po Dios at trabaho agpaay kada tayo. Ngarod kakabsat, no makipagtrabaho tayo kiniya po Dios, kasano nga rod, iti panagbiag tayo. Kasano tayo kakabsat? Nagsao, uno garamid kadagiti banbanag, ken agpanunot, ken kastamet agplano. Umuna kakabsat, agbiag tayo babaan ti Espiritu Santo. Actually kakabsat, very familiar daytoy nga kapanunutan. Kan kanayon tayo mangmangeg daytoy. Kadagiti elders, dagiti pastor, ken siya sino marangas kasaba, mawatan tayo nga iti tao nga kayat na iti agserbi kiniya po Dios. Ti tao nga kayat na iti maisalakan, ti tao nga kayat na makalipas iti trabaho niya po Dios, isu agbiag babaan ti Espiritu Santo. Nya kaya nasawan dayto iti nakabsat. Paituray tayo kakabsat. Babaan ti panagtrabaho ti Espiritu Santo iti panagbiag tayo. Baybayan tayo nga isu iti mangipangulo kadagiti panagbiag tayo tapno makalipas tayo kadagiti dakkel a banbanag, dakkel a proyekto, ken dakkel a trabaho iti kaubasan ni Apo Dios. May kadua kakabsat, live in full surrender to Christ. Kaya naroon nga sawan kakabsat, awan ti reservations tayo. Ited tayo, amin. Malagip ko, kakabsat, idubingak, mangmag ko, ti istorya, ti may nga pastor, nga da, iti binautisaran na, nga kabsat, lalaki. Kaya't idi binautisaran da, ingato na, iti ima na, saan na kayat kakabsat, nga niya, nga ipabautisaran na jay gem-gem na. Idi nalipas ti baptism, sinalsod ni pastor, sapay nga ingatom iti imam. Sapay nga ingatom iti gem-gem mo. Idi mabautisaran ka. Kaya't isungbat na, amom ngamin pastor, adu dagiti naluluko diti lugar me, dilakat, tainton mga sabaka manen, kaya't lukwenda ka, surduenda ka, kaya't iso nga saan kung pinabautisaran ti imak, tapno mabalin kunto pailaeng adanugan ida. Nalabit kakabsat kwentong barberos. Nalabit kakabsat kunaen tayo. Ngem, daytoy nga pakaistoryan kakabsat, kuno daytoy nga istorya, mapaspasamak met kada tayo, uray no nailublob tayo, uray no naitanag tinteramente nga bagi tayo kakabsat, saan tayo met nga naisurrender, uno naisuko, iti amin tayo, kini Apo Dios. Tasapay, kita nyo kakabsat, kasla, nudaduma, awan met, deje pan naka, balbaliw, dagiti panagbiag tayo. Idi nabautisaran tayo, naitanab tayo, nairama na maamin, ngam nudaduma, sabsabali mo, dagiti buybuyaan tayo. Nudaduma kakabsat, nailublob, wano naitanab amin, sabali mo, dagiti sawsawan tayo. Isu nga, nudaduma, saan nga dayjay pan nakaitanab ti amin kakabsat, no diket dayjay pan nakaisuko iti intermente a panagbiag tayo. Isu nga, daytoy kakabsat, ti panagbiag iti tao akayat na iti agserbi kiniya po Dios. Agbiag babaan ti Espiritu Santo. Agbiag nga naisuko na iti amin na kini Apo Dios. Ti kaya nasawan daytoy kakabsat, agbiag tayo nga naisuko, dayjay bukod tayo apagragsakan ket talikudan tayo. Dayjay bukod tayo kakabsat nga magustuhan tayo nga aramiden ket panawan tayo. Tapno iti kasta
maparagsak tayo ni Apo Diyos. Tasapay, naturally, ayaten nakausat. Iti tao ngamin. Adda dayjay natural nga panagbiag na. Uno dayjay natural nga aramidan iti maysama nagbasol. Sila kuma, no adda iti agungot kada tayo, ti natural kausat ungtan tayo met. Ket duman odda ti mangbato kada tayo, ti normal tatan batuan tayo met. No adda iti agsao against kada tayo, uno may kontra kada tayo, ti normal agsao tayo met against kada kwada. Dayjay kausap ti nagbalin nga normal. Ken dagijay panagbiag kausap nga magusgustuan tayo nga ramiden nga maragsakan tayo, talikudan tayo dahil bagbag itay. Anikas anya kuma kausap. Dagiti duma nabayagdan na ba ti saran nga uminom da pelang ti arak. Dagiti duma nabayagan na ba ti saran agbuya da pelang ti TV, ti telenovela uray no parten iti aldaw a panaginana. Dagiti dumag sugal da pela. So nga, kanya tayo, bukod tayo a pagragsakan dagijay. Ti panagbiag nga naisuko kaniya po Jesus ay tayo nakaabsat. Dayjay sigod nga panagsasao tayo nga naranggas. Dayjay panagsasao tayo nga absat nga kasla makasugat. Ken nadagsen itan sa balin. No pagragsakan tayo dayjay, iti pudno a naisuko kiniya po Diyos saan nan a pagragsakan tikas jay a panagbiag. No tibuko tayo pagragsakan katagbuya iti television kangabsat. Iti Sabado, tatan nga naisurrender mon itan sa anen. Kaya nasawen, no tibubuya may di telenovela, tatan ket Hope Channel no saan dagiti may presentar kaabsat ti NLM Media wenno dagiti na duma-duma kaabsat nga religious programs ti television wenno iti Facebook. Pagpanawan ti buko da pagragsakan tati kinaragsak mo itan isu iti panagserbi kiniya po Dios. Agbiag ti Espiritu ken may kadua na agbiag nga naisuko iti amin ken Apo Jesucristo. Iti Sikaraya kakabsat, wano iti libro iti Sakarias, sarsaritaan na mo ditoy, ngano kayat tayo iti agserbi kiniya po Diyos. Kaya di palagipan na tayo, iti Sakarias 4:6. Kakasto iti kunana, iti maudi nga parte, saan amaipoon iti kinaingal. Wenno iti pan nakabalin, no diket babaan ti Espiritu kuna ni Jehova dagiti buybuyot. Not by might, nor by power, but my Spirit says the Lord God Almighty. Ay tayo nakabsat, no daduma gamin, no makaramid tayo kadagiti napipintas nga programa, ti misyon, uno ti iglesia, no makaramid tayo kabsat dagiti nabalegi nga proyekto uno aktibidades. No makaramid tayo kakabsat kadagiti ibaga tayo nga evangelism activities. Ket adu dagiti nabautisahan. Dagiti duma panunutan da nga gapu kanyak isu nga adu iti nabautisaran. Gapu kanyak, isu nga nakapatakder, tinapintas nga building. Uno maysa nga iglesia. Gapu kanyak, nailipas da ito ya programa. Ngayon gayam kakabsat, tipudno na balegi, panunutan na nga iti trabaho ket nausar tayo lang ket nagbalegi gapo iti pan nakabalin ni
Apo Dios. Anya kakabsat ti baga ni Ellen G. White iti kastoy. Iti Christian Service, page 260, kastoy man kunana. It is not the power that emanates from man that makes the work successful. It is the power of the heavenly intelligences working with the human agent that brings the work to perfection. Ay ito nakabsat ti panagbalegi. Saan nga gapo ijay pan nakabalin? Uno di aduan ti talento. Uno kinabilag iti maysa nga tao. Ngem, itinabalegi nga trabaho. Ket inton, tinailangitan nga kinasirib ket agtrabaho iti maysa nga tao nga insuko namin kaniya po Dios dayjay kakabsat ti wagbalin nga ti trabaho agbalin anakaimimbag ken nakasaysaya at launay. Ay tayo nakakabsat, bigbigan tayo kuma. Nga ninuawan ti Espiritu Santo ket awan niya po Dios amang tulong kada tayo dagiti naramidan tayo nga ti panagkunatay balegi ket awan kakabsat iti pudno kinaragsak ken iti mamaay na. Kastoy ti kinuna ni Apo Jesus ijay Juan 14 versikulo 10. Kastoy ti kunana, di kapatyen ayang addaak ken ama ken ni ama adda kanyak. Dagiti amin asawet kada kayo saan ko asawen asisyak ngem ni ama idintungad da kanyak aramiden na dagiti aramid na kanyak. Kitaan nyo ayatan kabsat, uray pay niya po Jesus. Idiadda dito'y daga. Bigbigan na nga dagiti aramiden na ken uray dagiti sarsaritain na. Ket saan nga naggapu ken kuana no diket naggapu iti amana nga da ijay sa dilangit. Ket datayon dumab saan tayo mawigbig dayta no mapang kami kausat agbisita daman dagiti bagbaga ag istorya kunada no saan nga gapu kanyak pastor, saan nga nagbautisar dagito kakabsat. No saan nagapu kanyak pastor, saan kuma nga nagatang dagitoy nga tugtugaw nga nagpipintas. Nung ti balegi, ti trabaho, ay tayo nakabsat. Bigbigan tayo, babaen laang iti pan nakabalin. Ti Diyos, nga gayayat kada tayo. Anyamot kakabsat, ti kuna ni Apostol Pablo. Ije teksto tayo, kinunana Galacia 2:20, na ilansaak anay kuyog ken Kristo. Ket saan nga siya kon ti agbibiyag kanyak, no diket ni Kristo ti agbiag kanyak. Dayjay kakabsat ti kapanutan nga kayat ni Apostol Pablo mawatan tayo. Nga nagtrabaho tayo, nga makipagtrabaho tayo, babayaan tayo ni Kristo nga isumeten iti mangiturong kadagiti panagbiag tayo. Iti panagbiag na iso iti makita kada tayo babaen iti panangipangulo met laeng tinasantuhan nga espiritu. Kasuwampay iti kunana kakabsat ni Apostol Pablo iti Roma 15:18 ken 19. Tadyak maituredto ti agsao iti anyaman no di ti maipapan kadagiti naramid ni Kristo gapu kanyak babaen ti tao ken aramid a maipaay ti kinatulnog dagiti Hentiles. Iti pannakabalin dagiti pagilasinan ken datdatlag ken gapu iti pannakabalin ti Espiritu Santo nga iti kasta nanipo di Jerusalem ken isu amin a kabangibang agingga iti Ilirico ikaskasabak anan-anay ti Ebanghelyo ni Kristo. Nalabit kakabsat malagipyo ti kapadasan dagiti Israelitas. Idin ngayon ruar niya po Dios ida manipod ijay Ehipto. Pagaamuan kabayatan nga magmagnada nga pumanaw ijay Ehipto mangagda kakabsat dagiti uni iti taray iti kabalyo. Ket ammuda nga kamkamaten idan dagiti
Ehipsyano. Ngem sadyaya tayo nakabsat ng ruging agdayamudom dagiti tattao. Tasapay, patyenda nga dagiti Ehipsyano ket maabutan dayda, ket nalabit panuton da nga papatayon dayda, unog sublida isong agdayamudom da. Saan da ang nabigbig? Dagiti Israelitas nga ti Dios ni Hioba man nakabalin amin, mabalin na nga ramiden dagiti datdatlag iti dayta nga sitwasyon. Amu tayo ti pakaistorya na ita nakabsat. Nagbisngay iti baybay ket nagnada iti namaga adaga. Tasapay ti Dios tinangaramid iti maysa adatdatlag iti dayta at tiyempo. Ay tayo nakakabsat, nubaybayan tayo niya po Diyos, nga isu iti mangiturong kadag iti panagbiag tayo, kaya nang nangrunag, iti intay panagipagtrabaho, iti kaubasan na. Itaklin tayo, iti amin kenkwana. Ti karila nga yata nakabsat, kaya't kuna, niya po Diyos ka tayo mabaan, ti Jeremias 33:23. Call unto me, and I will answer thee, and show thee great and mighty things which thou knowest not. Ayatan niya, kakakabsat, niya po Diyos, kaya't na ang mga ramid kadagiti nakaskas daaw. Dagiti dadakkel nga banag, iti panagbiag tayo. Kaya't patsyen tayo, ano mamati tayo laang met. Iti daytapan nakabalin na, mabalin na nga ramiden dagiti plano na nga saan kakabsat nga maawatan pa iti tao wenno saan amadanon iti anyaman a kapabilidad iti tao. Ay tayo nakakabsat, awagan tayo laeng niya po Diyos. Si ayat ngagdengeg kada tayo. Kaya't baybayan tayo kakabsat, nga isu ti agtrabaho kadagiti panagbiag tayo. Kas kayat kung kasublyanan di istorya tayo, result kausat ididamo na awatan na ngagtrabaho iti bukod na apan nakabalin. Iti bukod na nga natauan nga abilidad. Ngem nawatan na kausat agayam na ogserbi ka baybayam niya po Diyos nga isu iti mangusar ken ka. When patsyen tayo that human abilities achieve only human results. Ngayon niya gaya maiten nakabsat, great things can be accomplished through divine power working with us. Ay ta nakabsat, mapukaw nga rod kumay ti kinapalangguad kadagiti panagbiag tayo. Mapukaw kuma dayjay kinasyak. Mapukaw kuma kakabsat dayjay panang panunot nga no saan agapu kanyak. Tasapay, dagiti mabalin tayo maramidan kakabsat awan mamaay na no saan tayo apudno ngagpausar. Kiniya po Diyos kino saan tayo abigbigen nga isulama nga isunalaeng iti mabalin ang mga ramid kadagiti nabalegi at trabaho iti kaubasan na. Ay tayo nakabsat, dawatek man nga iti nga oras, maminsan pa, umyasideg tayo ken kuana, ket isuko tayo, iti biyag tayo manen ken kuana, abigbigan tayo nga awan, iti gawgaway tayo. Nusawan, iti panangiturong, nusaan na tayo nga iturong, iti Espiritu Santo, kararag tayo. Diyos miya na ilangitan, adu dagiti pagkurangan mi, nakapsut kami. Ngamdudad-duma apo, napalangguad kami. Kinadungad tiyempo apo, kitaan mi, dagiti bukod mi nga abilidad. Nodda, dagiti accomplishments, wano mailipas ti iglesia, agpalastog kami. Ngamita apo, napalagipan kami,
Akasapula na bigbigan da ka nga iti amin nga accomplishments, iti amin na po nga may lipas iti trabaho. Kaya nagpausar kami laeng babaen iti nasantuan nga espiritu. Amami nga nailangitan, tulungan na kami nga rod, tapno may bigbig mi nga sika iti amin mi, sika lang ti pagserserbihan mi, kaya nagpapausar kami laeng kenka. Misyonam, nagiti amin nakabsat ng dengdengeg. Tulungam ida, kadagiti dagsenda. Tulungam apo ida, nga dumakkel. Iti na espirituala na panagbiagda. Kaya nagmaymaysa kami kumapo, agserbiken ka. Kaya nagguray, iti may kadwa panagparang mo. Kaya Kristo nga po mi, dawatin niya amin dagitoy.